Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара аинтернет хархәаҩцәа рыбжьара ирыланаҳәаз аицлабрақәа рызкын Аҟәафон аԥҵара 12 шықәса ахыҵра. Аинстаграм ихаҵаркыз акциа ҩымчыбжьа мҩаԥысуан, уи рҽаладырхәит ахәыҷқәагьы, адуцәагьы. Алахәылацәа иаадырԥшит аусумҭа бзиақәа, урҭ арахь иааҳгеит ҳмаҵура ҭыԥ арԥшӡара азы. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит рызегьы зҽлымҳахаз. Аҟәафон алоготип хада асахьа аԥсабараҿы аԥшаара, абри акәын актәи аицлабра аԥҟара хада. Напыла иҟаҵаны, иҭыхны акәымкәа, ауаҩы икәша-мыкәша, ибзазараҿы, инхараҿы Аҟәафон алоготип еиԥшнеишьало акы ибар, афотосахьа ҭыхны инаишьҭыр акәын. Убас иҟаз аҭыхымҭақәа ирылкаахеит Викториа Басариаԥҳа иҭылхыз афотосахьа. Уи ҳамҭас иланаршьеит апланшет 4G. Сҭаацәеи сареи ҳцеит ԥсшьара Черниговка. Уа ҳахьныҟәоз иаҳбеит аӡы шҭатәаз Аквафон алоготип аманы. Исыӡбеит асахьа ҭысхырц, даараӡа исгәаԥхеит, исышьҭит аконкурс ахь асахьа. Сазыԥшымызт аиааира, ҭабуп ҳәа расҳәоит Аквафон, иазеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, иҭабуп ари аҩыза аҳамҭақәа ахьҳарҭаз. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит аинтернет хархәаҩцәа иаҳгәаԥхоит ҳәа зегь раасҭа адыргақәа ззықәдыргылаз Гәдоуҭа апарк аҿынтә Ҭемыр Зыхәба иҭыхымҭа. Иара убас Аҟәафонаа иргәаԥхаз даҽа сахьак азы иаԥҵан аноминациа «Зегь раасҭа ихаау ахшыҩҵак» зыхьӡырҵаз. Уи аицлабра аԥҟарақәа изларҳәоз ала аԥсабараҿы иԥшааӡамызт, напыла иҟаҵан, аха Аҟәафонаа ҳамҭада ирзаанмыжьит. Абысҭа ашәаӡа алаҵан, уанахәаԥшуа, Аҟәафон алоготип еиԥшнушьалоит. Аҩбатәи аицлабра иахьазы ихшьалақәа ҟарҵоз ахәыҷтәы сахьақәа рконкурс «Аҟәафон 12 шықәса» ахьӡын. Арахь ирыдыркылон раԥхьатәи амобилтә еимадара иазҷыдоу аԥшшәқәа рыла иаԥҵаз аусумҭақәа. Иара убас иарбатәын ахыԥхьаӡара 12. Иаашьҭыз 39 усумҭа рҟынтә иреиӷьӡоу ҳәа иалыркааит Саламиа Шамԥҳа лҭыхымҭа, уи лнапаҿы илырҭеит апланшет 4G. Сара исаҳаит Аквафон 12 шықәса ахыҵра аконкурс шымҩаԥнагоз Инстаграм аҿы. Исҭахеит схы аласырхәырц. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит аинтернет хархәаҩцәа иаҳгәаԥхоит ҳәа 2000 дырга зықәдыргылаз Ариана Аиԥҳа лҭыхымҭа. Уи ҳамҭас илырҭеит лҭыхымҭа зну ашәҵатәқәа, лҩызцәеи лықәлацәеи ирзылшарц азы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы зыбжьы зҭиз са сзыҳәан. Акәашарахь сныҟәоит, акәашара даара бзиа избоит. Убри аҟынтә асахьаҿ убри анысҵеит. Иааидкылан ахәыҷқәа рсахьақәа рконкурс иалахәыз рахьтә 15-ҩык ирыздырхиеит аҳамҭақәа. Иахьа урҭ ргара изымааз рҳамҭақәа рзыԥшызаауеит Аиааира амҩаду аҿы игылоу Аҟәафон амаҵзуратә ҭыԥ аҿы. Амра Амҷыԥҳа, Акоп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра.